Ani babu, ani babu. Ma, are babu. Yang si yang. Bini o kunu kwrwi. Bo ano sao do, laptop nanai hinwi sao. Hingke ani rang 50,000 se. Ang jotono sai tong do. Hingke twma saka, ma rinai da, ma ang laptop naliya. Ano phone si pai risi, October mas nanai online twi ma hinwi sao. Buphuru sa, o kok hingke buphuru sa? Abo balok kha, kwdwkma kaham si abo. Tini ni se tamo hinwi kok salai? Tini ni hingke, ma, nwng ano rang bwswk kalang hinwi swngo. Nok bara bwswk kalang, 2500 babu, hinwi saka ang. 2500 karo hinwi ang saka hwnkhe no, ma, hwnkhe 2500 hwnkhe nok bara 2200 hwnkhe, o mas hwnkhe ani current bill bisi kai thangkha ta, hwnkhe somoi hwnkhe to 120 rok, 170 rok wngo ta ani bill. Kok bakya, bini kaki sorong khe sini nang ani sereng ni, to bini kaka. Hingke bo tamni bagwi obo hai je suicide wngnani nangkha, tamo wansuknani? Siam, kono walaya, ani serai, bini kaka songni, bini. Nini cheraini kuno hamjakma bwrwi rok tong? Ang abole saimaya, ang abole saimaya. Hamjakmani bwrwi le tei tong kwrwi ang abole siya do. Bini phone no ang tangya. Ani phone hwnkhe ang bini babuno age rao ang oro thupai ya, hwnkhe bini babuno kabui phaio. Kabui phaikha khe bini babu bai kok sarikha ma, babu bai kok sadi bani bono khlai rwo. Hwnkhe ang aswk ang tas mobile bai ang porijak phano ang aswk bosok thwngna rwngya ta. Bosok thwngna. Hingke agi rogo bo je Yakhil school polima jaga rogo kuno bulai lai rok hinwi kuno kuno. Bulaima kwrwi, bulaima rok kwrwi na. Hostel o tong phuru phano swngwi mano. Abola Romesh ang sai mano. Tini ni rang tai rohor mano bwswk? Abole ang tam sai maliya. Mane bwswk koi hajar ta? 1000 ni rohor do. 1000 hingke bo parcel nana hino hingke recharge hingke 350 no khlai rohor. Ready? Ready. Je nini dol thwiyo mani, nwng khe bai khe sai mankha puila amo sai khe. Ang bono, ani dol bono rang 50 rupees rwthai tong do. Hwnkhe call khaikha ani dol. Call khaimani call receive khaiya bo. Hwnkhe ano ani dol na phaikha ta, hwnkhe dogan aphuru manwi chai tongo. Hwnkhe dogan togwi nai phaimani kunu response riya, hwnkhe ang yang nok malik rokno phai saphaikha ta. Tarpore khe yang sakao thangwi naikha. Tarpore hwnkhe ang kisa saka tei dogar saka tei kisa naimani boni totra o gamsa phanjak ta. Bwswk time rok wngkha na ah jora? Aphuru 6:30 abhai rokni time o. Tak sarini? Phung rok khe bono nuda nuk? Phung rogo khe between 9 to 10 ang bono je aswk nukmani. Tam khai tam khai tong ba aphuru? Bo yang brush khaina phai aphuru. Bo aboni pore nwng bono khe nukliya? Aphuru ang tei bono nukliya aboni pore o. Tukuma rok khe nuda nuk? Tukuma rok nukliya. Ang bo thwi tong ani room o. Tini Sunday ang bo rest nai tong. Nwng je nukmani, bono sarigo bophoro bo time rogo nukha na sarigo? Ang sarigo to bono tai nukya, direct aro room o simi bono totra o gamsa phanjak simi nugwi kha ang, tei sari rogo bono kokma tai nukliya. Kokma saya? Hwnkhe? Kok da ma saka bo bai abo? Kokma saya. Kokma saya na? Kokma saya. Hwnkhe obono swkang bo kebo kebengmung walaimung rok to tong? Walaimung rok tang. Nono sar sa? Saya no bo. Nwng bai room gana da? Ang bai room gana, just chwng one step wngkha nuklai tong. Gana gana naisilai tong. Gana no. Agi rogo khe bai bo walaimani ba kok bangma rok hai, ama hai rok to. Abo hai rok le nukjakya. Nukjakya na. Sap sap tongo room o yang saka o? A room o bepagi aro tinta room tongo. Kaisa room ni borok hwnkhe para thangjak miya. Hwnkhe chwng duijon simi ta bo bai. Tang khe biyang ni? Chwng khe Ompi ni. Nor khoroknwi ni Ompi ni? Ompi ni chwng. Bo class pori tong bo khe? 12 science o Yakhli Academy o. Bini bumung tamo? Ha? Bini bumung tamo? Ani mung khe Mintu Koloi. Je thwinai ni? Thomas Koloi. Thomas Koloi. Nwng bo da oro pori, bo bai baksa? Ang bo oro, bo bai classmate no. Classmate. Bo school o? Yakhli Academy. Yakhli Academy. Hwnkhe kunu problem rok wngya na? Problem rok tongya. Khoroksa student Thomas Koloi, je bo suicide wngo hwnmani, nwng abo khe ki saija man bahai tong? Abo actually tini phungni simi ang sai khna rwmani. Phungo chwng to tini roibar, hwnkhe bachakha, 7:30 rogo bachakha. Hwnkhe bachaui yakui chini chwng tini girja thangna nango hwnkhe ba girja to chwng wngya nai teibo khaio. Girja thangna nango hwnkhe jani potrija khai chini chwng mai twi chaui yakui. chwng girja thangkha. Koita rogo girja thangna? Chwng 9:30 o girja thango. 9:30. Hwnkhe girja thangwi yakui phaikha, hwnkhe chini oro mistri khoroknwi tongo, samung khairwi tongmani. Hwnkhe samung khairwi bong bai kok sai tongkha hapungno. Hwnkhe aswk nok bara tongnai rok ba, cherai rok ba pori tongnai, F3 o pori tongo. Aswk khel khaiya ta. Okra borok class 12 pori tong tabuk. Class 12 cherai rokno aswk naina nangya bwle. Hwnkha hwnkhe omo hai kheno borok olo hwnkha hwnkhe chwng ani ang paikha. Naikho labour rok bai kok sai sarik wngkha, sarik wngmani pore hwnkha hwnkhe o Mintu. Sarik bwswkni bwswk time wngkha na aphuru? Ko thaising sarik 6ta, 6ta digi o Mintu phai sapai. Bini roommate ta, bini room wngkha, bini room gana tongo bo. Emne norok tini roibar girja thangwi kiphil phuru khe bwswk time wngkha na? Chwng girja thangwi kiphilmani 12:30, 1ta tam khna. Aphuru khe kebo no nukya phataro? Kebo no nukya. Phungo je norok phungo twi tuklai phuru ba brush khai phuru rok khe bono nuda nuk na puja? Nukya na? Nukya. Hwnkhe 6ta digi o phaiwi ring phaio, dara dara phaigidi Thomas wngko thumani sichaya wngwi tongkha. Hwnkhe tamo swngwi hinwi uanakha ta chwngbo. Hwnkhe bo to aswk wngko thango phaio wngwi tongo, mamui songkha hwnkhe mai chakha hwnkhe bo ongkhoro. Bini bo ekdom chwrai kaham. Bo bini bo mai chao, porio, room o tongo. Bo amtwi khe tongnai jat borok thanda ekdom. Kuno jaga beraiya ta? Kuno jaga beraiya, borok kaham ekdom. Omo hai chwrai kaham no ang amtwi nukmani ekdom aram nangjakliya. Hwnkhe hwnkhe ang o je Mintu phai sapaikha, sarik o 6ta o, hwnkhe 6ta o phai sapaikha hwnkhe ang thangkha. Aphuru khe kuno light rok rijak da bini room rok? Bini room kuno light rijak kwrwi. Hwnkhe ang thangkha, borok o chwrai o Mintu songmani thangkha. Thangwi doga sojak bisingtwi. Hwnkhe thwi tongo, hwnkhe chirik wngkha doga bukha ta. Hwnkhe doga buwi, Thomas, Thomas hinwi sochakha. Kuno khoj khobor kwrwi. Nila rwngjak. Hwnkha hwnkhe chini doga, a doga o kisasa gap tongo. Hwnkhe a gap tongmani, a gap o, gap no, gap tongma twi khe ang torch thonwi, hwnkhe Mintu hwnkha hwnkhe saka kai nahakha ta. Hwnkhe a jora hwnkhe bono gamsa bai duljak nukha ta, mane phasi chajak nukha ta. Omo hai ta. Aboni pore khe norok guardian no ba thana no saharkha bahai da? Aboni pore khe chwng, aboni pore khe chwng thana no sahoka. Guardian no phone khaitwi twi no, mane phone o line o guardian no call khaitwi twi no chwng doga buo. Guardian no chwng call khai pai line o tongtwi twi no doga buwi chwng ko. Hwnkhe aphuru chwng loge loge guardian no dati phaigidi, dati phaigidi hinwi sakha ta. Hwnkhe ang pore thana no call khai rwkha, omo hai khe. Bwswk bisi rok romwi nini aro je bo bara tong? Bara tong. Bosor kaisa. Bosor kaisa. Class 11 o phaio bo. Class 11 o na? Borok thanda ekdom. Bono kunu mobile rok bai kok rok sama rok nuda nuk agi rok khe? Ang to nukya mobile rok kok samani. Phone nukya na? Hwnkhe bo tangwi abo hai suicide wngkha na, nini sonyo horok tamo tong? Abo ang bo uansugwi manliya. Ang tamo, bo tamo wng tongkha, tamni hwnkha hwnkhe jang jang ja borok porilaio tonglaio. Abo ang aswk bongno khel khaiya ta. Tamni hwnkhe borok chwrai rok aswk torya bo wngya, borok class 12 pori tongo. Onek khasijak. Khe nwng o khep rogo mono mokjak rok ba mundrujak rok nuk nuk? Nukya. Nukya na? Mokjak rok nukya. Bono sarik rogo waisa wuisu himjak nugo, phungo tuition thangmani nugo. Aswkno na? Aswkno nugo. Tei bono amswk khe nukya. Hwnkhe bini bo mai chabai khe hanta rok khuna phaio. Thanda thanda bini bo ekdom. Nini oro khe khorok bwswk rok bara tong, bara tongnai? Chini oro soi poribar bara tongo. Hwnkhe je bo saka tongma di khe khorok koi poribar tongna? Saka o bini dol Mintu, room gana bono bong room gana gana, room chikon chikon. Abo gana o Mintu tongo, hwnkhe tei kaisa gana o bo tongo, hwnkhe tei kaisa gana o hwnkha hwnkhe Teresa rok family ta. Aro borok bai, Borok tini je bara saka o je tongma jaga o, tini koijona je bara to tinta tong bara na saka o, hwnkhe koijona tini tong o jaga o borok tinjona? Tini tinjona kwrwi. Tei wngkha bara tongnai, o je Teresa family hinwi samani, borok nogo thangjak. Nogo, buphuru nogo thang borok khe? Miya thang nogo. Miya thang. Nini mung? Pantho. Pantho Debbarma. Pantho Debbarma. Para ni bumung? Ha? Para. Para NIT, chwng oro Khumulwngo phaimani hinwi. Chwng 35 years wngkha. Khumulwngo tongo. Omo bo jaga, bo thai hwn jaga bo? Para ni bumung? Omo Khumulwng Bidya Chandra. Bidya Chandra hinwi. Ready? Kok songdi. Ready? Sir, tini tamo wngmani oro Khumulwng amchai? Chwng sanja jora khobor mankha kaisa, chini oro ko, ei, Bidyacharan para o, ei, cherai khoroksa class 12, Yakli Academy class 12 o pori o, bo dogan khulokya wngwi tongkha. Bini pore chwng oro sokphaikha, Guardian no twiwi chwng ko doga khulukmani pore bini mang kwthwi mankha. Tabuk ko mane hanging position o mankha, tabuk chwng bini mang kwthwi recovery khlaikha. Tai AGMC o rohor tongo chwng, eko postmortem khlainai. Sir, nok rogo rok manna phatar rogo? Nok bisingo, bisingo doga sojak. Koita tam rogo je thana o khe khobor soi? To, ko prai 6:30 rogo mankha khobor. Ki bo khe sak sak da thwikina tam bo hai rogo? Abo tabuk chwng aswk kono saimaya kho, tabuk just recovery khlaikha, abono postmortem ni bagwi rohor tongo. Obo complete khlaiwi chwng joto. Sir, o chwraini mung rok mano ma? Bini bumung khai Thomas Koloi. Boyos 19. Para boro? Para khai bini Tuisan para, Ompi Nogor. Bini umor bwswk? 19, 19. Sir, bole pori de tong? Ko Yakhli Academy o class 12 o pori o, science ni student. Hambai.